Pati kung may lakad kayo, pwede naman kayo mawala. Purple square ganun. orange, purple squared orange, purple square orange, purple square Yellow, orange, san yellow, san yellow. Red. purple Blue, green square sa akin. orange, purple square orange, San yellow. Ay, red pala. purple square Ang ina orange, nyo, saan ako? Red, blue, Purple. green. purple Yung square, yellow. Igas. red, Awit sa inyo. Ba't walang Ina nyo, yellow? dapat na tinatanda ko purple na lang square din eh. orange. Kaya ang ina, tatanda ko lang alam din. Gago, orange. Yellow kasi yun. Hindi. Inang yan oh. Ano ba yun? Orange Yellow, yun. Orange yun. Yellow. Ano ba? Awit. Hindi, Gago, yellow yellow yun. yun. Colorblind ka ba? Orange. Ano yun? Walang Ako, orange Diamond, face, gago. diamond. Ako Ang yellow ina, na kaya lang. Yellow naman na Yung lang. pala. diamond yellow yun. Orange. Yellow nga. Yellow na waist. Pababaan tayo, Fred, di ba? Sige. Pero orange yun sa mata ko. Okay na, okay na, okay na. Ulitin natin, gusto nyo? Pwede. Na, tangina mo. Kakabisa na naman.